Iteddu-d Ṛebbi di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Xef ddnub ittaxxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am iḍ am wass. Mselxir fell-awen, aytmaten d tisetmatin deg Lmasiḥ. Wissen ma yella yiwen deg-wen iẓran lmelk amek illa, neɣ cciṭan, teẓram-t? Tessnem acu d ṣṣifa-s? Lukan ad ten-teẓrem i sin, ɛni ad tɛeqlem lxilaf gar-asen? Ussan-agi nettmeyyiz cciṭan d tiḥila-s. Win iteddun deg ubrid n Ṛebbi, issefk-as ad iɛqel asirem n cciṭan, alaxaṭer d lebɣi-ines ad isseɣli lmumen, ad t-issenger. Ddurt iɛeddan neẓra akken cciṭan irra iman-is d azrem, ixdeɛ Ḥawa, ijerreb-itt, iɣleb-itt. Iḍ-agi ad nefhem s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi, amek cciṭan izmer ad d-yerr iman-is d lmelk n tafat, ittɛanaden Ṛebbi di lecɣal-is akk. Ibɣa ad isɛewwaj ixemmimen n lmumnin, armi ḥesben d tidet ayen ilan d aɣlaḍ d lekdeb. Aytmaten d tisetmatin, issefk-aɣ ad nessels iman-nneɣ s lḥerǧ n Ṛebbi akk, iwakken ara nezmer ad nɛaṣu tiḥila-s, ad nbedd s lǧehd f lḥeqq d tidet n wawal Ṛebbi. Win iteddun d Ṛebbi, iǧehhed deg umenɣi, aɛdaw-is iweɛṛen cciṭan. Mi yerra t-ijerreb, Ṛebbi ara t-iɣleb, ad yili dima di laman. Ayen ara nmeyyez iḍ-agi iwɛer cwiya. Ad aɣ-iɛawen Ṛebbi ad nefhem leqraya i d-ihegga Baba fell-aɣ, netta isɣarayen lektub seg waṭas ayagi. Mselxir fell-awen. Fiḥel anda ara truḥeḍ deg ddunit, medden ad fehmen lmital n zzwaǧ. Lxatima, argaz, mi ara yefk yelli-s i walbeɛḍ, ittak-as tilemẓit iṣfan. Ma yella di lweqt uqbel ara tetteddu tislit, texdeɛ isli-ines, tedneb tilemẓit-nni. Akkagni s lmumnin n Sidna Ɛisa, netta yellan s lmital d isli. Tajmaɛt n lmumnin-ines tella s lmital d tislit ara yawi yid-s yiwen wass ɣer lǧennet. Ilzem-as i tajmaɛt-nni, ilzem-as i mkul lmumen ilan di tajmaɛt, ad inṣeḥ i Sidi-s Lmasiḥ. D lebɣi n cciṭan ad issexṣer lemɛacra-agi, ad ibeddel tafat ṭṭlam zdat lmumnin, iwakken ara denben, ad ssexṣren lemɛacra ay sɛan d Ssid-nsen Lmasiḥ. Tura mi tfehmem lmital, iyyaw ad nmeyyez ddeɛwa, ad nefreq di tlata imuren. Numen akk Ṛebbi d tafat, ddnub d ṭṭlam. Numen, yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d tafat n ddunit, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. Acu d tafat ittnewwiren ddunit? Anɛam, d iṭij, ala d yiwen iṭij i yellan, yak? Ittnewwir mkul tmurt. Mi ara d-icreq iṭij, ur neḥwaǧ ara aggur d itran. Ala d yiwet tafat i iǧehden. Ala yiwen iṭij i yellan, mačči akteṛ. Kečč neɣ kemmini ilan d amasiḥi, lweqt mi telluleḍ abrid wis sin, Sidna Ɛisa yuɣal d iṭij-inek. Teǧǧiḍ ṭṭlam n ddnub, tqebleḍ tudert tajdiṭ, tebdiḍ tikli, teddiḍ s Sidna Ɛisa ilan d tafat n ddunit. Mmekti-d tura lmital n tseglina. Tilemẓit ittunefken i yisli, issefk-as ad tneṣṣeḥ i yisli-ines, ad tili ala i netta weḥd-s armi d ass mi ara tt-yawi s axxam-is. Akkagni amasiḥi ilan d ayla n Lmasiḥ, issefk-as ad ineṣṣeḥ ala i Ssid-is weḥd-s. Cciṭan inekkeṛ ddeɛwa-agi, iqqar, mačči d yiwet tafat i yellan deg ddunit, llan aṭas n lenbiya, Sidna Ɛisa d yiwen gar-asen. Anwa iheddren ṣṣeḥ? Ṛebbi ilan d tafat, neɣ cciṭan ittarran iman-is lmelk n tafat? Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul yeṣfan, i win yumnen yis, yettaɣen awal-is. Iyyaw tura ad nɣer seg wawal Ṛebbi ayen yeḍran i kra n lmumnin n Sidna Ɛisa zik, si tektabt n Ccɣel Ṛṛusul, tasuret 4, laya 36. Illa yiwen, Yusef, ittusemman s ṛṛsul Barnaba, yeɛni mmi-s n nnhu. Ɣur-s yiwen iger izenz-it, iwwi idrimen, isers-iten ɣer iḍarren n ṛṛsul. Acu ɣef i yexdem akkenni? Ataya wayen ixemmem Yusef. Sidna Ɛisa iḥemmel-iyi, isellek-iyi. Ifka irkul ayen yesɛa iwakken ara yefdu. Tura lliɣ d ayla-s, ɣef ddemma-agi iger-agi mačči inu, d ayla n Sidna Ɛisa. Ixdem Yusef ayen ilezmen, yak? Izenz iger-ines, ifka idrimen i ṛṛsul i lecɣel n Ṛebbi. Ifka-yas i Sidna Ɛisa amkan amezwaru. Ɛni iḍlem? Ur iḍlim ara. Isɛa lḥeqq, alaxaṭer s lmital, Sidna Ɛisa d yiṭij-ines, d isli-ines. Ifka-yas iman-is, d ayla-s irkul. Bḍan wid iẓran ayen ixdem Yusef, llan wid i t-icekkren, nnan argaz-agi d lmumen n tidet, yelha ayen ixdem. Lameɛna llan gar-asen sin ur nelli ara d lmumnin n tidet, Ḥananiya d Safira, d tameṭṭut-is. Meyyzen ddeɛwa, nnan way gar-asen, ula d nekkni ad nzenz iger. Ad aɣ-cekkren medden, ad aɣ-ḥesben d lmumnin ikemlen. Anwa ara deg-sen ara yessnen lqima deg wakal-nneɣ? Ad t-nzenz, ad nefk nnefs ssuma i Ṛebbi, ad nejmeɛ nnefs i yiman-nneɣ, ad nsusem kan. Ḥessiset, ad awen-ɣreɣ ayen ittwaketben f ddeɛwa-agi di tasurut 5 n Ccɣel n Ṛṛsul, laya tamezwarut. Illa yiwen urgaz isem-is Ḥananiya, s umeǧǧazi tmeṭṭut-is Safira. Izzenz yiwen lmelk, ijmeɛ yiwen umur n ssuma s rrḍa n tmeṭṭut-is, dɣa yewwi-d ayen iqqimen, isers-it ɣer iḍarren n ṛṛsul. Buṭrus, yiwen n ṛṛsul, yenna-yas: "A Ḥananiya, acu ɣef cciṭan iččur wul-ik armi teskaddbeḍ i Ṛuḥ Lqudus, tjemɛeḍ yiwen umur n ssuma n lmelk? Ma ur yenza ara, ɛni ur k-ittɣimi ara d ayla-k? Imi yenza, ur telli ara ssuma-s deg ufus-ik. Amek tzemreḍ ad txemmemeḍ deg wul-ik yiwet n lḥaǧa am tagi? Ur teskaddbeḍ ara imdanen, lameɛna i Ṛebbi." Ḥananiya, mi yesla i imeslayen-agi, yeɣli, iffeɣ-it ṛṛuḥ. Lxuf ameqqran ikcem igad yeslan annect-a. Ilemẓiyen kkren, kufnen-t, wwin-t, meḍlen-t. Ɛeddan imken 3 swayeɛ, tameṭṭut n Ḥananiya tekcem-d, ulac ɣur-s lexbar s wayen yeḍran. Yenna-yas Buṭrus: "Ini-d, ɛni s ssuma-agi ay tezzenzeḍ lmelk?" Tǧaweb tenna-yas: "Anɛam, s ssuma-agi." Dɣa Buṭrus yenna-yas: "Amek armi tmeǧǧazam ad tjerbem ṛṛuḥ n Ssid? Atnaya ɣer tewwurt wid imeḍlen argaz-im, ad kem-awin." Imiren teɣli ɣer iḍarren-is, iffeɣ-itt ṛṛuḥ. Ilemẓiyen kecmen, ufan-tt temmut, wwin-tt, meḍlen-tt tama n urgaz-is. Lxuf ameqqran ikcem tajmaɛt d wid akk yeslan s leḥwayeǧ-nni. Amek i ḍelmen Ḥananiya d Safira tameṭṭut-is? Ǧǧan iman-nsen i cciṭan ad ten-ixdeɛ, iɣleb-iten win irran iman-is d lmelk n tafat. Issimen-iten s lekdeb f ayen ittwaketben deg wawal Ṛebbi. Ḥesben ma yella ṣeddqen i ccɣel Ṛebbi, ad ttwaḥesben d lmumnin. Ḥananiya d Safira xtiren ṭṭlam wala tafat, ḥemmlen iṣurdiyen akter ay ḥemmlen Sidna Ɛisa, imi jemɛen amur idrimen-nni i yiman-nsen. Qelben ttwab akter ay qelben leslak si ddnubat-nsen. Acu yeḍran imiren? Ṛebbi yettwalin lbaḍnat n wulawen n medden, yewwet-iten s lmut, alaxaṭer lijaṛa n ddnub d lmut, d ṭṭlam wala tafat ay xtiren, ffren ddeɛwa, alaxaṭer ugaden tidet. Ɛni tetthuzum iqerray-nwen teqqarem: "Ha, ayagi yewɛer"? Acu ɣef i asen-ixdem akka Ṛebbi? Ayen yeḍran ibeddel lmital fell-aɣ ass-agi, ay atmaten d yessetma. Iwakken ara neḥfeḍ lxilaf gar ṭṭlam d tafat, ayen i iḥemmel d wayen i yettɣunfu Ṛebbi. Ḥessiset, kemmini, kečč iqqaren iman-ik d lmumen Ṛebbi. Ma ur telliḍ ara d amasiḥi s wul, ur ceggel ara iman-ik, alaxaṭer ayla-k irkul, ama d lmelk, d ixxamen-ik, ama d iṣurdiyen-ik, llan ala inek. Xdem yis-sen ayen tebɣiḍ, lameɛna ɣur-k ad tṣeddqeḍ amur seg wayla-k, iwakken ara tesɛuḍ ttwab, ad tettwaḥesbeḍ s wid i k-d-izzin d lmumen Ṛebbi. Ad k-yessimen cciṭan akkenni, lameɛna cfu, Netta yettarran iman-is d lmelk n tafat d axeddaɛ ameqqran. Ulac lemɛacra gar tafat d ṭṭlam. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč d ul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, heddu-yi daymen. I kečč kan, i kečč kan, ya nam a Sidi, i kečč kan. I kečč kan ay izim n Ṛebbi, i kečč illan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ daymen inek. Anɛam, Cciṭan yettarra iman-is lmelk n tafat, yebɣa ad yessimen i lmumen belli Sidna Ɛisa d nnbi kan, mačči d Ssid-is awaḥid. Yebɣa ad t-yessimen belli ma yettseddiq i lecɣal n Ṛebbi ad yaf ttwab, ad yettwaḥseb d lmumen ikemlen. Ihi kečč ilan d amasiḥi, ma s wannuz tqeddceḍ i Ṛebbi dat tajmaɛt, tettakeḍ-as i Ssid-ik Lmasiḥ amkan amezwaru, ad k-ibarek Ṛebbi, ad k-yerr d lbaraka. S lmital-nneɣ, mi ara d-yuɣal yisli-nneɣ Lmasiḥ ad aɣ-yawi d tislit-is, nekkni ilan d tajmaɛt lmumnin-ines, ad nuɣal d yiwen yid-s i dayem, netta iḥekmen tura d amezwaru di lḥayat-nneɣ deg ddunit. Ɣur-k kan taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik deg-i. Taktabt ay nejmeɛ fell-awen iḍ-agi tella i wid illan ayagi d imasiḥiyen, isem-is s tefransist Le Dieu vivant et vrai. S imeslayen n wawal Ṛebbi, iseḥfeḍ-aɣ ad neɛqel lxilaf gar ṭṭlam d tafat. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, ma tebɣam ad tqeblem tektabt-agi Le Dieu vivant et vrai, ad ɛawdeɣ lɛelwan-nneɣ. Boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-nni Le Dieu vivant et vrai. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ad ken-yefk ad tɛeqlem ddurt-agi tiḥila n Cciṭan yettarran iman-is d lmelk n tafat, yettɛanaden Ṛebbi di lecɣal-is akk. Ar lḥaǧ d-iteddun, ar lweqt-agi. Azul fell-awen. Asendawi-yaɣ lehna deg wulawen sers-d ṣṣber. Ṛebbi ur t-inɛenna terwet n uyesser kan ṣṣber. Asendawi-yaɣ lehna deg wulawen sers-d ṣṣber.